Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. E^fe^so Sou da'1 zaang yiem 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv, weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zungv gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, daux gaux bun mbuo hiuv Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ziangh jienv naaiv norm sin naaiv, se gorngv maiv tauv qiex nor, mbuo ziouc daic mi'aqv. Liuz yiem mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux naaiv se lingh wuonh nyei tauv qiex. Hnangv naaic, se gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo maiv maaih daux gaux nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei zuqc daic. Gorngv taux daux gaux, Baulo se zoux yietc dauh mingh ndaangc nyei mienh, bun mbuo qiemx zuqc zuotc, qiemx zuqc hoqc dongh daux gaux nyei jauv. Maiv gunv Baulo zuqc wuonx jienv loh yiem Lomaa Zingh, mv baac zanc-zanc jangx taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, yaac daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh. Mbuo buatc yietc diuh longx haic yiem naaiv Baulo weic E^fe^so Zingh jiu-baang daux gaux. Baulo maiv daux gaux bun E^fe^so Zingh jiu-baang mienh muoz butv zoih, sin zaangc wangc siangx henv, fai haih biaux ndutv dongh zuqc hoic nyei jauv. Baulo weic E^fe^so Zingh jiu-baang daux gaux, se daux gaux weic bun ninh mbuo, se oix E^fe^so Zingh jiu-baang yietc hnoi yietc hnoi jaa hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz aac, jiex Baulo daux gaux nyei waac njaaux taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yietc diuh jaaix haic. Mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv zeiz mbuo maaih haaix nyungc longc jienv jiex. Yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv haaix dauh gauh longc jienv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh caux ninh nyei domh qaqv njang-laangc hatc maaz. Hnangv naaic, gorngv taux daux gaux weic bun mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv naaiv norm hoc dauh jiex biei ginc. Da'yietv ginc, sienx fim caux hnamv nyei jauv zoux gorn-ndoqv bun mbuo daux gaux. Ziouv nyei waac yiem 15, 16 yiemc. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingx liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Zien sienx fim se oix zuqc maaih hnamv. Sienx fim caux hnamv nyei jauv oix zuqc fih baengh nyei mingh. Mbuo nyei sienx fim se sienx Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn paaiv njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Hnangv naaic, mbuo sienx fim se sienx Ziouv Yesu Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se mbuo baamh mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc sienx fim, mbuo cingx daaih haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz sienx fim, mbuo oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv haih dorh mbuo laanh caux laanh horpc fim dongh eix. Hnamv yaac haih zoux kou, kou jienv mbuo laanh caux laanh yiem Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv gu'nyuoz. Weic naaiv, mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih sienx fim, mbuo jiex Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yaac yiem Tin-Hungh bun daaih nyei hnamv, mbuo aengx maaih hnamv nor, mbuo aengx laanh caux laanh horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, duqv yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei dongh linh hnamv gu'nyuoz, siouc Ziouv nyei baengh orn caux njien-youh. Hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih, sienx fim caux hnamv oix zuqc doix-dangc nyei mingh. Weic naaiv maaih zien sienx fim ziouc haih maaih zien hnamv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 14 yiemc gorngv, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv duqv ziangh maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Liuz yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 20 yiemc aengx gorngv jienv hnangv naaiv mingh. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Hnangv naaic, se gorngv mbuo maaih zien sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo ziouc maaih zien hnamv bun mbuo nyei gorx-youz. Baulo duqv haiz E^fe^so Zingh jiu-baang sienx longx Ziouv yaac laanh hnamv laanh. Maiv gunv Baulo zuqc yiem jienv loh ziouc haiz hnyouv njien-youh haic, yaac zanc-zanc daux gaux bun naaiv deix kuv gong aengx jaa maaih camv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz, naaiv yietc diuh njaaux taux mbuo longx haic. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz dorc-nziex yiem juangc mbuo jiu-baang fai dongh mbuo hiuv nyei mienh, maaih sienx fim longx yiem Ziouv, maaih hnyouv hnamv gorx-youz dorc-nziex nor, mbuo maiv dungx zoux hnyouv mueic jieqv, maiv dungx lorz za'eix lorz jauv daanh mienh zatv mienh. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv hnangv Baulo a'hneiv E^fe^so Zingh jiu-baang nyei mienh muoz nor. Maiv dingh njiec yiem a'hneiv hnangv, yaac oix zuqc maaih buonc nyei daux gaux weic mbuo nyei gorx-youz dorc-nziex. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, bun mbuo nyei gorx-youz dorc-nziex jaa hiuv Tin-Hungh, liemh mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, ziouc gunv zoux gunv jaa hnamv Tin-Hungh, gunv zoux gunv jaa hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, tov Ziouv Singx Lingh bun cong-mengh yaac koi nqoi mbuo nyei hnyouv. Ziouv nyei waac yiem 17 taux 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang. Mbuo oix mengh baeqc, mbuo oix hiuv Ziouv Tin-Hungh gauh longx. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo, weic zuqc mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Dongh yietc zungv mbuo haih hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei, se maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz kaux mbuo baamh mienh ganh nyei cong-mengh fai guai qauv. Yietc zungv se yiem Ziouv Tin-Hungh ganh laauc yaangh daaih, liuz maaih Ziouv Singx Lingh dorh bun mbuo, bun mbuo cingx daaih haih mengh baeqc, haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo gaamv gorngv hnangv naaic? Se weic zuqc lungh zaangc Diex Tin-Hungh fai lungh zaangc naaiv, bouh tong mienh dauh dauh hiuv nyei. Mv baac maiv zeiz dauh dauh goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Maiv gunv yiem ninh mbuo nyei hnyouv hiuv dingc ninh mbuo sienx futc fai sienx mienv fai sienx ziex nyungc zienh, ninh mbuo maiv sienx, se weic zuqc gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv, maaih lingc maaih qaqv nyei wuov dauh mienv, gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, muangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maiv oix sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv, yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, tov Ziouv koi nqoi mbuo nyei hnyouv yaac ceix Ziouv Singx Lingh bun mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se longc jienv haic. Nzunc baav yiem jienv naanc zingh buoz-ndongx, maaih dauh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix bun naaiv nyungc aqc nyei sic daaih weic linh ninh nyei sienx fim, sinx ninh nyei sienx fim, bun ninh haih hingh duqv jiex, ninh ziouc hlo faaux yiem Ziouv. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix yiem jienv naanc zingh buoz-ndongx, mv baac daux gaux maiv maaih laengz zingh nyei waac, kungx maaih zioux nyei waac, weic zuqc wuov dauh nyei lingh wuonh, wuov dauh nyei maengc maiv gaengh zien-zien nyei hiuv duqv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh nyei waac kuinx mbuo, oix zuqc zanc-zanc njien-youh, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Se gorngv mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, mbuo maiv haih zoux duqv naaiv kang gong. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ziouc zoux duqv naaiv kang gong aqv. Weic zuqc mbuo hiuv dingc Ziouv yietc liuz caux mbuo yiem. Maiv gunv mbuo yiem njien-youh nyei ziangh hoc, Ziouv yaac caux mbuo yiem. Mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, Ziouv yaac maiv guangc mbuo, Ziouv yaac caux mbuo yiem. Weic naaiv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo gengh haiz baengh orn, gengh haiz orn-lorqc. Naaiv se yietc dauh mienh daux gaux za'gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 18 yiemc gorngv, Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc yietc zungv Ziouv laauc yaangh cuotv daaih nyei camv nyungc mbuoqc horngh gau bun mbuo. Se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem, se gorngv mbuo maiv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo, ceix cong-mengh bun mbuo, mbuo gengh aqc samx duqv cuotv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waaic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv i ginc jiex daaih, Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corng hnamv da'faam caux da'feix ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, maiv bun mienv maaih ziangh hoc mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Hnyouv sou wuonv baac sin maux, maiv dungx sueiv se hnyouv sic, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv jouh daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv feix hnangv cing-nzengc sieqv dorn, jaax dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh, mienh hungx jaax dauh nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc, nanv jienv dangh maaih maaih youh dingc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc caux da'feix ginc. Da'faam ginc, daux gaux bun mbuo hiuv duqv buo nyungc longc jienv haic yiem mbuo sienx nyei jauv. Yiem 18 yiemc mbi mingh taux 19 yiemc, Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx nyei mienh za'gengh hlo haic. Mbuo duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih, eix leiz se mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. njoux mbuo, zuoqc mbuo, zorqv mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv njang daaih benx ninh nyei mienh. Liuz mbuo yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Eix leiz se mbuo hnamv taux mbuo nyei hoz nqaang, mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo hnamv taux mbuo maiv zuqc siemv zuiz, mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv dorngx naaiv maaih gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv, maiv zeiz bangc mbuo, mv baac bangc Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Da'yietv Bide Sou 1 zaang 3 yiemc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv zuov taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Da'yietv nyungc mbuo hiuv duqv taux longx nyei jauv dongh yiem mbuo sienx Ziouv daaih, se mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Da'nyeic nyungc mbuo hiuv duqv se mbuo maaih norm jaa-dingh hlo haic, Tin-Hungh liouh jienv ceix bun mbuo sienx nyei mienh. Naaiv norm jaa-dingh se maiv zeiz maaih biauv hlo, ndeic camv, nyaanh camv, jiem camv. Naaiv norm domh jaa-dingh se mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz goux jienv mbuo, bun mbuo duqv caux jienv Ziouv Tin-Hungh yiem, za'gengh yietc liuz nyei njien-youh, yietc liuz nyei orn-lorqc. Da'faam nyungc mbuo horpc zuqc hiuv yiem naaiv se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Naaiv nyungc domh qaqv Ziouv Tin-Hungh longc zoux bun Ziouv Yesu Giduc nangh daaih. Ih zanc naaiv nyungc domh qaqv yaac yiem jienv mbuo mouz dauh mienh fai yiem jienv Ziouv nyei jiu-baang mbu'ndongx nyei. Weic naaiv, haaix dauh haiz kouv, haaix dauh haiz mau, haaix dauh haiz nzauh, haaix dauh haiz maaih naanc zingh camv, gunv daaih lorz Ziouv. Ziouv oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Ziouv oix tengx mbuo. Da'feix ginc, jiex daux gaux, mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc nyei weic, yaac hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc nyei lingc caux qaqv. Ziouv nyei waac yiem 20 yiemc gorngv jienv mingh, Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih yaac bun yiem zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzoih wuov dauh. Ziouv Tin-Hungh longc ninh nyei domh qaqv bun Ziouv Yesu Giduc nangh daaih. Naaiv se yietc nyungc Tin-Hungh zoux nyei domh mbuoqc horngh sic. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh zienh, maiv maaih haaix dauh ziouv zoux duqv naaiv nyungc domh mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc hingh jiex daic nyei qaqv, koi jauv bun mbuo sienx ninh nyei mienh, dongh daic mingh nyei mienh, aengx haih nangh daaih. Ziouv Yesu Giduc nangh daaih, duqv faaux zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, duqv maaih lingc maaih mengh hoc gauh hlo jiex maanc guoqv maanc hungh, maiv zeiz yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic wuov gitv lungh ndiev. Ziouv Yesu Giduc, ninh nyei mengh, ninh nyei mbuox gauh hlo jiex, gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox, dongh yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiemh gen oix zuqc yietc zungv gueic njiec baaix, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yaac kungx dongh Ziouv Yesu Giduc ganh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, maaih leiz gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Yiem naaiv baamh gen nyei maanc muotc yietc zungv, Tin-Hungh zorqv daaih hietv jienv Ziouv Yesu nyei zaux-ndiev, bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv maanc muotc. Weic naaiv, mbuo duqv sienx Ziouv, mbuo duqv benx jiu-baang mienh, Naaiv se duqv benx Ziouv nyei sin nyei yietc nyungc. Naaiv se benx domh fuqv bun taux mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv meih yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang yaac baac, da'faanh meih zien sienx Ziouv, meih duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Naaiv horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc njien-youh, weic zuqc yie caux meih mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih yietc norm domh jaa-dingh, dongh Ziouv Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo, dongh yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz, Baulo maiv daux gaux bun E^fe^so Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo butv zoih, bun ninh mbuo duqv zoux hlo, fai bun ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux nyungc-nyungc duqv haengh wangc. Daaux nzuonx, Baulo daux gaux weic bun E^fe^so Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo jaa hiuv Tin-Hungh, jaa maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih jaa-dingh yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih, yaac bun E^fe^so Zingh jiu-baang hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih lingc maaih qaqv yiem nzengc naaiv norm lungh ndiev, gunv nzengc maanc muotc. Naaiv yaac yietc nyungc njaaux taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh zeiz nyei fai? Mbuo maiv zeiz kungx hiuv Ziouv Tin-Hungh jiex mienh gorngv gouv daaih. Mbuo yaac maiv zeiz hiuv Ziouv Tin-Hungh jiex mienh gorngv nyei waac. Mbuo oix zuqc ganh zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, ganh oix zuqc duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix. Mbuo oix zuqc maaih ngorc lorz zimh lorz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc maaih daux gaux, jienh gapv zunv zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou, baaux nzung ceng Ziouv. Sienx gorngv mbuo maaih ngorc nyei maengc, ziouc duqv Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, ziouc dorh mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yietc hnoi yietc hnoi jaa camv jienv faaux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov mbuo lomh nzoih aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv